Sirotinske muke dok su bile česte, čovečanstvu smiljan genija je dao. Naš Nikola Tesla svet je ugledao. Te godine tamo na početku jula sretnošću zasvija elektrike kula. Kad se rodi dete srpskog rodanika u ulici u kući oca sveštenika. Srpski Jerusalim 2001. Srce minuta severom, poeziji tekstovi za muziku 2002. Almenom na jugu Roman iz 2004. I Radostica član Udruženja književnika Srbije, Služba književnih Kosova i Metohije, Književne zajednice Jugoslavije, Kulturno-umetničkog društva Joža Pavlović, književnih klubova Jugoslavije, Libero Marconi. Tvorac je, dobro da li bilo, idejnog rešenja edukativnih društvenih igara za decu koje proizvodi Beoplast, eksport izvodi Beograda, kog su pravoslavni praznici, Ljubljevnosti od Save, Igra u džungli, Alisa, Put kroz zemlju Nedođiju, Zlatokosa, Put oko sveta. Dobitnik je više književnih nagrada, objavljuje u književnoj periodici, živi u Beogradu, a zaposlen je u Gradskom centru za socijalni rad. Knjiga koju proponišemo nosi naziv Šta je ljubav? Pročitat ću vam natpisnu pesmu Gornje Milanovca iz 2004. godine. Pitanje je Glosana Radićeve stihove, predsjednik žirija Pevis Lukac. Uspavane noći žudno izronile. Bezbrojne su oči po tvom stasu pale, ko umorna jahta na pomorsku lađu i sve očarane za trenutak stale, da na tebi odmor ili potu nađu. Milan Rakić, ponosna pesma. U tebi se kriju uzburkane vode, a doline juga sve te tajne dale. U tebi se mnoge suprotnosti rode, bezbrojne su oči po tvom stasu pale.
srcu varnice lako se ne snađu. Ustavit ću ruku na mekoti rame, ko umorna jaka na pomorsku lađu. Uspavane noći žudnjom izronile, strasti kao grana izvijene lane. U miris latica zvezde zaronile i sve očarane za trenutak stale. Sjaj čistote tvoje ne mogu da shvate, zato oči moje počiniše krađu. Čežljivi pogledi ko strasti se sjate, da na tebi odmor i lepotu nađe. Sonet čar, ovako razmišlja romantičan muškarac. Mirisi mane, tela beline, mekota kože izazno budi, ja biću mornar i luka budi, da uplovim u srca doline. Rasturit ću sklad pramenja kose, što tajni savez s potiljkom ima, belu tvome za talasa plima, belini branka valovi nose. Neće stopa ni korak da krene, lepo je dok si tako kraj mene. Osjećam blizina tvoja daje. Kad dodirneš pusto rame moje, krađem dah što tvore usne tvoje, u razgovoru skrivene čare. Biće dana. Pozajmi mi jedan meki zaviđaj. Prijatelja ili druga, svejedno. Šta god da znači, meni bit će vredno, iako znam svemu jednom dođe kraj. Pozajmi mi jedan topao pogled, baš onaj što mi grudi čežnjom para, s grumenom ognja i svetlošću žara, prozredlog srca sante da topi led. Pozajmi nežan dodir, jedan samo, da jednom drugom damo početak i kraj, život jedan celi. Pozajmi i veruj mi, bit će dana, da vratim ti melene svojih rana, da ti se srce ko moje veseli. I naravno ne propustim priliku da se stihovima obrati iskupljene zavičaje. I sonet Rumenca jutra nesluđena. Vodo moja, žuboriš li bistričice, ostala si ista, još me čekaš mila, desnica mi uvek u tvom lazu bila, aortama mojim tečeš studenice. Studeno kod srca, a želj se ne gasi, tamo moje jave vernike stari, usnula buđenjem snove da pokvari, daleko je prizren i povratke časi. Eno sada čuva plodovi i cveće, nikada im kao nama mirisati neće. Izdajom ponižen, kosmet steže žice. Carstvo novo pali zatiren u koren, apostoli plante, oltar nam oboren, ibrik puni đubom stari ledenice. Ibrik puni đubom stari ledenice, zali plamen pakla navek da ugasi, zalutale duše verom, Bože spasi, osveštaj nam stada glasom medenice. Rodnu grudu uzeh, rukama drhtavim, blagosiljajući njome blažih tugu,
sunca stihom, iscrtat ću dugu sveću pesme naše u jednu da stavim. Teferić će neko vinano, bil pile, ribe sitne po potoku skočile, istu zelen jabuku meni uberi. Cveće procvetalo lenče deli, Ašik Julijanu, Jorgonom veseli, Čemek Pesaka, Devo, Ljeviška, speri. Čuli smo i poeziju Snežane Gerović, a sad treba... Ovaj čovjek kad te najavi, misliš na profesora Racko, nemaš potrebe ni da pevaš. On je tako sve ispričao da ja sad, to što je dogovoreno da bude neka tajna i uopšte van programa, sve je rečeno, pa onda, znači, želao sam da ove drugu od sveg srca otpevam jednu pesmu, ali obzirom da su večerašnji pesnici svi bili toliko dobri, nadam se da se moj drug Nikola neće naljutiti, ako svima otpevam jednu pesmu. Cvetale su bele krizanteme, tekst pisao Puškin u ono vreme. Tam sadugljeni svastrijeti list, vaše ljubimku strizane rascevio i v mojej grudi rascevio.
Čuste jarko je želej I kad moje misli njenom piću kraju, popit još jednu čašu za tu ženu, za ljubav što prođe, za strast što se gasi. Kad u jednom trenu dobiju lupi časi. Ujutru kad umor savlada me cela, kad mi dert iz noći utre trag na licu, poći ću u mom stanu pravo iz ulicu, prekrivenu maglu jutarnjega vela, ujutru kad umor savlada me cela. Razgovaram pesmom tvojom, ja u ove studne sate, krilo glasno tražim reći da me toplo ljubi vrate. Razgovaram s pesmom tvojom i sastavljam delić tebe, da bih mogla dok ga sklopim, da pronađem odraz sebe. Razgovaram s pesmom tvojom, pa se pitam da li o meni izvodi ona ili ko privid zagovara noćne scene. To su naše
Radmila, Jovan, Snežana, Nikola, Marković. A sada kao što je red naše poetese i naša harfistkinja Milica dobit će od predsjednika društva Mihajla Jovanovića bukete cveća, asistirat će Marko i Dragana. Tako je. I evo na... Ja prosto pokušavam da odvojim. Kako si? Sve je samo, pa nije loše, ja nešto radio pa došao kući, spremio se na brzaka i... A sad vidim naša se radi u tekstu, pa pitam. Kako si ti došla? Kada si rekao nešto što panje? Bato. Znači, ni da je poljubimo, ni da je zagrlimo, ni da je vidimo, čujemo, apsolutno. A bitno je da sam ja Maki videla da je porasla i da sam rekla da je taman za mog Damjana sada. I da je slatka čak što više i da... Se tu rasplakala. No onda na Rusi sam se rasplakala i na kraju sam se rastočila skroz. Tako nemojte više.